Ацәыргақәҵа аартуп. Нугзар Логәуа ҳнеигоит азал маҷ ашҟа. Ара ыҟоуп иара ишиҳәаз ала, аԥсуа милаҭ ҟазара аԥеиԥш аазырԥшуа аусумҭақәа ахьцәырго. Абарҭ зегьы сара сҵаҩцәа роуп. Аԥсны аҵәыханҵа аганахьала иазыҟарҵогьы уи реиҳау аҵараиурҭаҿы иҟаӡамызт. Убри аҟынтәи Олег Алексеи-иԥа ибзоурала абри хҳартлеит. Ԥышәарак аҳасабала игәаҳҭар ҳҭаххеит. Акурс 13-ҩык ҳадаҳкылеит, р-13-ҩыкгьы еилшәара рықәӡамкәа, иахьа абра рцәыргақәҵа жәбоит. Сынтәа адипломтә шықәсуп, адиплом ахыркәшарахь иҟоуп. Даара сгәы иаанагоит, азыҟаҵара бзиа змоу, аҩаӡара ҳаракырала аус зуа, ихәыцуа, ҿарацәаны, аҿыханҵаҩцәаны абас иааҳалагылоит. Ари ацәыргақәҵа Нугзар Логәуа ииубилеитә рыцхә иадҳәалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха иара ихаҭа изы зыӡбахә имоу аҿыханҵа афакультет астудентцәа раԥхьатәи ршьаҿоуп ҳәа иазиԥхьаӡоит. Аԥсуа цәа ахаҵаны, аха ҳаамҭазтәи аилкаарақәеи аԥсҭазаара аган рацәақәеи ирықәшәо абаҩхатәра змоу аҿар рааӡара иара изы акыр зҵазкуа усуп. Аҵыхәтәантәи хәышықәса инапы злакугьы иароуп. Ҳара аԥсуаа ҳхатәы традициақәа ҳамоуп. Абри адунеитә ҟазара иадкылан ҳара ҳхатәы традициақәагьы агәылаҳҵалароуп. Уи аԥшшәаҿы, уи аформаҿы, уи аҵакы аҟынтә. Абри зегьы анеилоуҵалак, нас иаԥсуа ҟазарамхар ауӡом иара. Аха убри аамҭазгьы адунеитә ҟазара иашьашәалан иҟалароуп. Насгьы ус исҭахуп сара, ирласны аамҭа кьаҿла уҳәар ауазар, аинформациа роурц абри, даргьы ҟазацәаны иҟаларц азыҳәан. Ус аамҭа рацәаны игоу егьиуа иахьатәи аамҭа иақәшәаӡом аритм. Иахьатәи аритмқәа злацо ус иоуп, аамҭа ццакны ицоит цәгьала. Ишҿарацәоу уажәшьҭа ишәымбаӡо, шаҟа ихатәрақәан ицәырҵыз. Дзеиԥшроузеи Нугзар Жьычақәа-иԥа астудентцәеи иареи русеицураҿы? Еиқәшәома рбызшәа, рхәыцшьақәа? Уи аҭак унаҭоит асахьаҭыхҩы ҿарацәа русумҭақәа уанрыхәаԥшлак. Иаразнак улаԥш иҵашәоит егьырҭ асахьаҭыхыҩцәа рҟазара иаламҩашьо Нугзар Логәуа исахьақәа ирызҷыдоу ашәыгақәа рыԥшшәы, астиль, акомпозициа. Уи иаҳәо акоуп, иҭбаауп реилибакаара, имариоуп рбызшәа. Убри аан аҿар ирзынхоит рхатәы ҟазшьа. Ҳәарада, иара усгьы рҳәалоит, даара ҳаиԥшуп ҳәа, иара иаԥхьатәи данҿаз, данқәыԥшыз иалагамҭа сусумҭақәа иреиԥшуп рҳәоит. Саргьы изӡаӡом, избанзар, схыԥшылан акәым, аха схазы исҭахқәоу алкаақәа ҟаҵаны, сара сус иацсырхыраауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳзыҿцәажәоз астудентцәа еицҿакны ирҳәоит Нугзар Ҷыҷақәа-иԥа аҟазара агьама дзыркыз, амҩа дзырбо дышреиуоу. Асахьаҭыхыҩцәа нагацәа ракәзар, ирҳәоит иара есқьынгьы аҿыц дшашьҭоу, аҭбаареи аҵаулареи раарԥшра шилшо. Иусумҭақәа уанрыхәаԥшлак, угәаҟын иаанхо аформақәа рацәоуп. Ишыжәбаз еиԥш, арҭ аформақәа аҩычарахь иимгаӡакәан, мамзаргьы аҿыханҵахь иимгаӡакәан, зны-зынла абри аппликациа еиԥшуп, аха џьара-џьара рыцҳашьарак ааузцәырнагома уҳәо иҟоуп, даҽаџьара абри аформақәа иҟоу. Угәы абри адинамика иаадырԥшуа, угәы ааҭдыргәырӷьома, мчык унаҭома ҳәа иҟоуп. Шамахамзар, зехьынџьара абзиабара дазааигәоуп. Абзиабара уажә иаҳҳәап, абри академический ҳәа анырҳәоит, аҿыханҵаҿы, уахь ииагар, абри хәыҷык авулгаризм ахь иианагар ҟалоит азыҳәан, асхемахь диасит, аппликациахь диасит, агеометриатә формақәа рыла абри агәаҭаххара, ацәаныррақәа убри ала иаасырԥшуеит ҳәа даҿуп. Ииашаҵәҟьан, иарбан сахьазаалак иунаҭоит иҷыдоу агәалаҟазаара, ахәыцрақәа ургәыладырхалоит. Ацәыргақәҵа аҭаҩцәа араҟа ицәыргаз иарбан маҭәарзаалакгьы аинтерес кны иахәаԥшуан. Иҳәатәуп Нугзар Логәуа инапы ишыҵаҵаз Аԥсны араионқәа рҿы иуԥыло амемориалтә баҟақәа. Ацәыргақәҵа аартраҿы иқәгыланы ицәажәоз изныкымкәа иазгәарҭеит Нугзар Логәуа ган рацәала аҟазара злоу шиакәу. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа еизаз ирзеиҭеиҳәеит Нугзар Логәуеи иареи анеибадырыз Аԥсны араионқәа рҿы асахьаҭыхратә школқәа анеиҿикаауаз аамҭақәа рзы шакәу. Иазгәеиҭеит ауниверситет аҿы иаԥҵоу аҟазара афакультет аҿы иара деканс иҟаҵарагьы машәыршақәа ишыҟамлаз. Иҟазара иахаҵгылоу даара ирацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Алеко Гәарамиа. Иҳәатәуп арҿиаҩы иусумҭақәа Аԥсны амилаҭ галереиа анаҩсгьы ишҭаҵәаху Урыстәылатәи, Америкатәи, Италиатәи, Иапониатәи, Ҭырқәтәылатәи уҳәа хаҭалатәи аҵәахырҭақәа жәпакы рҿгьы. Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит ари ацәыргақәҵа амилаҭ ҟазара аҩаӡара шарҳарақәа. Игәыланы ицәажәоз асахьаҭыхыҩцәа ракәзар, изныкымкәа иазгәарҭон ихатә стиль аҟазаареи ихы иаирхәо аформақәа ишҷыдоу, жәаҳәарада агәахәарала иазгәарҭон аҿар аус ахьрыдиуло, уи азы ихеиго шаарҭо. Нугзар Логәуа иусумҭақәа ииашаҵәҟьаны унарыдыххылан узхәаԥшыша ракәым. Урҭ еилкаатәуп, хәыцрала иргәылалатәуп. Ауаҩы дааҭгылароуп изцәырҵыз ацәанырра еиликаарц азы, ишдыру еиԥш, ауаҩы аусумҭа дархәыцзар, қәҿиароуп. Нугзар Логәуа ицәыригаз иусумҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аграфика анаҩсгьы аҿыханҵагьы. Иуԥылоит Афон Ҿыци Ҷлоуи рпеизажқәа, игәцаракит Нарҭаа репос атемагьы. Нугзар Логәуа зегь раасҭа дызхыҽхәо акәны иҟоуп иара иҵаҩцәа раԥҵамҭақәа. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.